mu bakobwa bose bo kwisi kuba umugabo kuba umugore wanje w'isezerano nzagukunda jewe Ingabire Beatrice nagutoranije wari umuriza byishimo kumbera umugabo w'isezerano nzagukunda nzakubaha nzakubahisha nzakwihanganira mu byiza no mu bibi mu bukire no mu bukene nta kizantandukanya nawe icyo ari cyo cyose usibye urupfu birahiriye imbere y'Imana n'imbere y'abakozi bayo n'imbere y'ababyeyi bacu Imana izabimfashe Mungu anisaidie. nkwambitse impeta ikimenyetso cy'urukundo nagukunze kandi ndakwizeza ko nzaharanira bakugukunda kugeza urupfu. yewe Ingabire Bea ambitse impeta ikimenyetso cy'urukundo nagukunze nzakubaha nzakubahisha furahita kuimba juu ya neema milele nami neema yako Golgotha ni kama bahari kubwa neema tena ya milele neema yako Golgotha
Asante sana. Kadusabe umusore na watera izindi nka zingahe. Na wewe piga hatua kama ngapi hivyo? Hanyuma babaza. Acha niwaulize. Umwe yaratuye muri Amerika undi agatura hano Nyamaviri. Mmoja ametoka Marekani, mwingine ametoka Kenya. Numvise nta nandi masano manini muhuriye. Hakuna hata uhusiano wa kijamii karibu. Murandika kuri telefone muza guhura muza kumvikana ko muzobana. Sasa mkakubaliana katika uchumba katika simu ya kwamba tutakuwa pamoja. Mwarangiza mukabikora mugatumira abantu bose bakaza. Baadaye mkaandaa sherehe hii watu wote wakuje. Ariko mwe byasha kubananira ntimugira n'undi muntu mugisha inama tukumva mu gitondo mwitaye hanze. Baadaye kesho ikishindikana mnasema sisi wote mmoja ameenda kwake. Ariko hari ikintu uyu muhungu yambwiye. Kuna kitu huyu mvulana ameniambia. Yarambwiye ngo abantu baza bananirwa ibyo bintu n'abantu batazi kwihangana. Watu ambao wanashindwa hayo ni watu hawana uvumilivu. Tumushangilie kwa makofi. Kandi uko nukuri. Hiyo ni ukweli. Umuntu bizabinanira ngo n'umuntu ngo utazi kwihanganira umuntu. Yule ambaye anashindwa ni mtu ambaye hana uvumilivu. Timumve ko uyu muntu twaganiriye. Msikia kama mtu tumezungumza. Ico kintu wavuze. Kile ambacho menakili. Habe naho bizanga na shitani akaza uzogihagarareho nk'umugabo kuzogeza ku munota wawe. Hata shetani ainuke usimame kidete kama mwanaume. Beya Beatrice. Waravuze ngo sinza ahantu bizabibananirira ntuhazi. Amesema ya kwamba sijui kama chanzo ni nini, hujui. Ubwo rero nyine ntiwohamenya ni shitani. Kwa sababu hujui ni shitani. Ariko kandi ico wavuze wa Musa. Lakini kile umesema siku hiyo. Uzogikandagiremo uingie ndani kidete kuzogeza hadi igihugu cyose gitangaye. Inchi yote ikishangaa. Nani guhomugisha. Mungu awabariki. Ongera utera intambwe. Piga hatua nyingine. Ongera utera intambwe. Piga hatua. Yego, ngaho mwegere numarufe kuri ya neti. Na wewe piga hatua ukaribie utowe neti hiyo. Asante. Murakoze Imana bahenda umugisha. Asante, Mungu wabariki. Niba bampere izo ndahiro muwapatie viapo. Nimumara mubaheze microphone. Baadaye muwapatie microphone. Bana muhindukire murebira mu bantu. Tazame watu hao. Musoma ariyo muhaye mureba. Baadaye usome ukimtazama. Jewe Reka twumve asome kwijwi rirerire abantu bose bumve. Tuwe na utaratibu tusikie vile atakula kiapo. Yego. Jewe ruhumuriza byishimo nagutora nije wowe Ingabire Beatrice mu bakobwa bose bo kwisi kuba
umugabo kuba umugore wanjye w'isezerano, nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha, nzakwihanganira mu byiza no mu bibi, mu bukire no mu bukene. Nta kizadutandukanya nawe icyo ari cyo cyose usibye urupfu. Mbirahiriye imbere y'Imana n'imbere y'abakozi bayo n'imbere y'ababyeyi bacu n'imbere yawe bwite, ubyiyumvira. Imana izabimfashemo. Katumukomera amashyi menshi cyane. Tumushangilie kwa makofi nyingi sana. Amashyi menshi cyane. Asante kwa makofi sana. Imana iguhereze umugisha mwinshi. Mungu akubariki sana. Uteshaguzwa ko tuba abantu basakuza ibi. Reka twumve be. Acha tusikie Beatrice. Ngaho nawe usome kwijwi rireba abantu bari inyuma bakumve. Kula kiapo na sauti kuu watu wasikie. Yego. Jewe Ingabire Beatrice nagutoranije wowe Rumuriza byishimo kumbera umugabo w'isezerano. Nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha, nzakwihanganira mu byiza no mu bibi, mu bukire no mu bukene. Nta kizantandukanya nawe icyo ari cyo cyose usibye urupfu. Mbirahiriye imbere y'Imana n'imbere y'abakozi bayo n'imbere y'ababyeyi bacu. Imana izabimfashemo. Mungu anisaidie. Arakoze cyane bereka dukomere Imana amashyi menshi. Shangilia kwa makofi nyingi. Imana bahereze umugisha. Nimusubire. Mungu awabariki sana. Nimusubire inyuma. Mupige hatua mkirudi nyuma. Yego. Murebane rero. Baadaye mtazamane, mmoja atazame mwingine. Gira muze kuduhereza impeta. Baadaye mtupatie pete. Duhereza impeta zabo. Pete zaje mu kirere nizize na mahoro ya Yesu. Zimetoka angani, acha tusubiri zinapofika. Sabe Bishop Chatombe askofu Rutebuka tambuke azasenge. Rutebuka pita hapa mbele uweze kuombea pete. Ntabwo twasengera pete nkuko mubyumva. Atombee pete kama vile tunasema. Ahubwo ni kimenyetso cy'urukundo bakundanye. Ni kudhibitisha upendo ambao umependana. Uko bagomba gukomeza bakundana. Utaendelea kupendana. Mwami Yesu turagushimiye ubyiza ukora. Izi ni impeta dufite. Aba basore bagiye kuba umugabo n'umugore bagiye kuzambikana bavuga ko bakundanye kandi urukundo rwabo ruzahora witeka ryose. Babikore babikuye ku mutima kandi ubibahamirize neza ko nta kizabatandukanya kuzageza bageze mu ijuru. Urakoze Nyagasani mu izina rya Yesu Mwami. Amen. Asante sana askofu. Rero zamura ukuboko, zamura kiganza.
Beatrice, inua mkono wa Zamura kushoto, ikiganza. inua Mkono mkono kw'imoso. wa kushoto. Abandi bigireyo rero. Sasa wengine sogeeni tusikie wakikula kiapo. nkwambitse impeta ikimenyetso cy'urukundo nagukunze kandi ndakwizeza ko nzaharanira kugukunda kugeza urupfu. Imana izabimfashemo. Komera Imana amashyi menshi cyane. Asante, tuwashangilie kwa makofi sana. Komera Imana amashyi menshi cyane. Katwumve Bea. Tusikie Beatrice na yeye. Ego, zamura ikiganza. Unainua mkono. yewe Ngabire Bea ambitse impeta ikimenyetso cy'urukundo nagukunze nzakubaha nzakubahisha nzagukundira umuryango nzagusengera nzakubahisha mu nshuti zawe Imana izabimfashemo. Urakoze cyane Bea, Imana imuheze umugisha mwinshi. Akusaidie. Urakoze cyane. Asante sana. Hanyuma reka tuze gusaba duhereza aho bapfukama. Tuombe protocol mtusaidie. Hanyuma bashumba mwese muze gutambuka. Niombe wachungaji wote muweze kusimama. Senga.